Mau pulang, Neng? Iya, Kang Tisna. Ayo. Berangkat. Gimana urusan khusus nyetir lo? Tahu dah. Siapa yang mau kursus? Saya, Bang. Ngapa? Biar bisa nyetir, biar bisa nyari kerja. Mau beli ketoprak doang. Kalau lagi makan ketoprak, terus haus gimana? Ya minum air putih aja. Neng Alia, ketopraknya dibungkus. Iya. Ketoprak sama es cendolnya setengah. Satu dong. Tumben belinya satu. Gak usah terlalu berlebihan. Pasti kamu jarang nongkrong di sini lagi, atuh Jak. Iya kayaknya, kan mesti muter-muter kayak ojek online yang lain. Pangkalan jadi sepi atuh. Kagak, ntar gue juga main-main kemari. Jangan dong. Kenapa jangan? Yang di sini biar gue sama Tisna aja, biar pelanggannya dapat banyak. Bener juga kamu, Pur. Pada makan belum? Ayo gue traktir ketoprak. Nah, gitu dong. Kenapa? Berapa, Pak? 10.000, Pak Haji. Ya, boleh. Makasih, Pak Haji. 5.000. Ah. Makasih, Pak Haji. Hati-hati atuh, Beh. Iya. Pegangin yang benar. Ulu-ulu ini sudah dipegangin. Sono dikit, tak keketok lagi. Kopi, Pak Haji. Iya. Alhamdulillah. Bagus lu dateng. Emangnya kenapa, Pak Haji? Kalau lu kagak dateng, perut gua kenyang makan gorengan sendiri. Iya. Lah, lu kok ikut-ikut gua? Maaf, Pak Haji, kagak sengaja. Iya. Tas, Tajudin mana? Belum jualan, Bang Ojak. Kenapa sakit? Kagak. Dia lagi bikin meja buat bininya dagang gado-gado. Oh. Bang Ojak, ketoprak. Iya, ketoprak 3. Alhamdulillah, siap. Es cendolnya nggak sekalian, Bang Ojak? Duitnya kagak cukup, Kas. Din. Kenapa, Pak Haji? Lu jangan ngelamun mulu, tak kesambet. Iya. Gara-gara banyak yang frustasi nongkrong di mari, warung gue sepi. Emang siapa lagi yang frustasi? No, Purnomo. Purnomo. Sama sama lu, mikirin si Ani mulu. Masa saya disamain sama Purnomo? Iya. Bro, bagi air dong. Ya, Bang. Tis, Pur, gua duluan ya. Iya, Jak. Semoga berhasil ya. Iya, makasih. Gua takut kesiangan. Bukannya takut kesiangan, emang udah siang. Ya makanya, gua jalan sekarang. Sukses ya, Jak. Bro. Ya, Kang. Ojak udah bayar belum? Belum, Kang. Terus yang bayar ini siapa, Pur? Yang bayar lu lah. Kok saya, Pur? Yang bayar kamu atuh. Lu yang bayar. Kamu yang bayar. Lu, Tis. Kamu, Pur. Lu. Kamu. Tisna. Purno. Purnomo. Parkiran masih ada kan? Masih, Pak Haji. Kenapa? Iya. Kagak apa-apa. Daripada lo ngelamun, mending ngobrol sama gua. Saya lagi malas ngobrol, Pak Haji. Lagi pengen ngelamun aja. Yang lo lamunin udah kagak ada orangnya. Din, lo cari yang lain aja. Malas, Pak Haji. Ya udah, lo beraja sono ke Bandung. Kali aja di sono ada parkiran juga. Iya ya. Din, jangan lu seriusin, gue bercanda. Gimana? Jadi saya mesti ke Bandung kagak? Kagak usah. Pak Haji, mau kemana? Rumah Naim. Naik ojek. Kagak usah, Pur. Emang kenapa? Gue mau jalan kaki aja. Percuma gue tiap hari jogging. Kalau ke Naim doang naik ojek. Pak Haji, itu jalannya pelan banget, kenapa? Kebanyakan jogging. Udah, saya antar aja Pak Haji, gratis. Kagak usah, udah sana jalan. Kenapa gua tolak ya? Udah nih. Udah. Bagus dah. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau kopi, Pak Haji? Iya. Kopi hitam kan? Kopi susu. Iya. Tumben. Biasanya kopi hitam. Hidup saya lagi pahit. Pengennya yang manis-manis. Kalau mau minum yang manis, minum air putih sama gula aja, Mot. Emangnya saya lagi diare? Ini yang lu bikin, Em? Iya. Ulu-ulu babe, saya juga ngebantuin atuh. Iya, dibantuin si Odi juga sama si Ndin dah sedikit. Ngapa? Bagus kan? Apanya yang bagus? Meja pada miring begitu. Catnya juga kagak rapi, kagak halus. Erot, kagak halus bagaimana? Emang lo pegang itu? Ya kagak usah dipegang, ya kelihatan, Im. Kagak rata, kagak halus. Sok tau lo, Rot, ah. Kayak bisa aja lo. Ya, perkara gecat mah gampang, Im. Olo, babe, Haji udah tuh, ah. Egois lo, Im. Lu yang egois. Lu. Ojek. Mau pulang, Neng? Iya, Kang Tisna. Ayo. Berangkat. Gimana urusan khusus nyetir lo? Tahu dah. Siapa yang mau kursus? Saya, Bang. Ngapa? Biar bisa nyetir, biar bisa nyari kerja, biar bisa punya duit. Oh gitu. Kalau Bang Udin mah enak, udah ada parkiran, ada pemasukan rutin. Emang bapak lu belum mau ngasih? Bukan belum ngasih, Pak Haji, tapi kagak ada duit. Lu udah nyari sampingan belum? Sampingan apaan? Apaan kek? Yang penting halal. Jualan koran kek.